Wat an chuid dulchan chin dénta taréis doing agad de valú an blin cacha hí beidir lechan dul siar pí beag an blin cacha hí an chuid daoine gan bí agus marialler rudí agsúla iad sin ahrú airráide beidir nó priceanna or de bí ach taréis de daoine in éan agus an réaltas an éan agus daoine ar fud an down taréis doing ceú le agrachtaí ar nós Oxfam chun bí agus Servicey sláinte isce is mar sin de a chur fáil tá anna chuid dulchan chin dénta ach de déine tá scéal málaí go mór san nuacht agus tá anna chuid daoine a málaí a grú a chás maiall ar an cuiimhlinn agus an tréideatóir siúlann sin fí láthair a dúsgurt málaí táid ag gobar an sin i campí tefach maiall ar an cuiimhlinn tréide thuirla le déine de hart ar 3,000 duine taréis áit conithe ágáil agus an bhíonn se caite dog 345 míle duine a málaí an áit conithe maiall go raibh an cuiimhlinn agus an tréid a cho donna sin so maiall sin anna chud tefií tréis dul go tíortha eile nó go réigiún eile sa mar hampla i Burkina Faso táid a gobar go ddíanaan is a géirí ceir le 290,000 duine agus tá 67,000 tefach ina gcuideachta sin so tá daoine tíortha nós Burkina Faso agus Niger agus Mauritania ag tuairt jíjin agus cúna do siúd atá 7 Mali so de fiú daoine nach mór acu iad féin tá siad ag tuairt cuir daoine fannach le na tithe agus in an áit conithe ach maiall sin tána chuis breúin is ar Servicey ar nós isce tá fiban na sláinte de chat chun cín is mar sin de so rudtá Oxfam déanana fuileir an táid a chur iscar fáil Servicey sláinte bí ag chur agad ar fáil ar bhaile ibre so mar hampla i ggéirí beidir fios a chur ar talamh áitiúil agus an sin bíon daoine ag gobar ar na garantí sin agus sin tugamid agad dómh ar bhathad an obair sin agus chamála sin táid ag tuairt cúna de fearmóirí chun céintú nach bhaoin na hanmhathe tá acu bás agus le ceir chuirt dómh bí a ás so agus chamála sin freisin just a géirí so jíjin agus takeíocht eile chuirt just na mílte tefií atá tréis teacht ó Mali go dtí na tíortha seo. Yeah, tá is gom gohfuil an scéal sin go mór mé an fphobal go ar nuacht BBC agus tean fágus le héad. Tá sí fér chun rá nach bhfuil go bhfuil sibh tréis bhfuil Oxfam tréis an cabhairt do Guinea ón amman ar thosaigh an Géarchéim seo in éar na hAfraice le bhfuil? Tá bhí an sásta leis an slíine Harry an phobal agus an réaltas an éan linn chun Servicey a chur fáil an bblin cacha nar a hart ar an amse an bblin cacha thosaí muid ag fechan ar na céad comharthaí a bhí ag teacht ó Iarthar na hAfraice beléir go raibh fibanna ag tosnú so an rud a rinnemuid in Iarthar na hAfraice na thosaímuid ag chur an cúna sin ar fáil a bhád níos luithe nó mar ar tharla an bblin i rábhílas a híine ag nar bhí Géarchéim in Iarthar na hAfraice mar ceapan bhil darla Oxfam agus agrachtaí eile grabh agrachtaí ar nósmuid féin agus réaltas ar fud an dain a rodró bháil ó híh teacht a gabhar ar daoine in Iarthar na hAfraice tíornós Somália rábhés a híine ag so dalamid na ceachtainna crua sin so an bhíonn caite rábhés a dóhéag nuair bhí na céad comharthaí soléir go raibh fibanna ag toirliú in Iarthar na hAfraice chonig mu an tapí so an anna de fannas go dtí ground 5 an donna chuimiid isteach go lua le bí le isce le cúna chun ceir le daoine fannacht in an áit conithe féin agus iirecht a dhéanamh takeíocht a thuirtdómh ó hí fearmórta agus móna chun slí bathe a dhéanamh so sin ceir sin an rud a thuirnmid caite agus so bhí mu a géirí ceir a daoine a tíir agsúla Burkina Faso, Chad, Gambia, Mali, Mauritania, Niger agus Senegal agus bhí hart ar 8 point gumascéil 1.8 milliún duine a ra mu a tuairt ceirdó ar fud na tíir sin so táid fós an agus
tá deascéal tar seach amach a rins áitna go raibh an cúna lua sin go raibh an éfacht agus sin agus gur stop sé sin déanamh rudíní smasa agus gradíní ná seachtarrás gotí an síla bhí acu ach maiall equivalent to her no Somali tá what ní some ever fós a déanamh agus Thomas John ag déanamh gahard go féidirlín déanamh agus tá target a thugdaoine doing an bhíonn caite agus atá fós a chat isteach a déanamh difricht an mar fad. Just ceist amháin eile faoi seo an Géarchéim in Iarthar na Hafraice. Le é mé ever sí vigilín in é gur ghuiisibh trééis cearthirt do milliún daoine le níos lú le blianais leis an Géarchéim sin. Céimhid duine atá an bhfuil is go faoi láthair agus an bhfuil a lá nó mór an daoine nach bhfuil ag fá cearach ón na hagratí agsúla sa réigean an iscot. Well, so bhfuil tá febanna agsúla a dtíortha agsúla sa réigiún sa hall nó Iarthar na Hafraice tá sé Jackar caint go generalta faoine ceirt ar siúil a tuair sin go léir ach tá is a going go bhfuil an Géarchéim bia seo ghfuil éfacht aige sin ar hartar 8 milliún duine agus mid féin an Oxfam tá mid déanamh iarachta ceiriúil le hartar hain punca hocht ní féidirlín níl na Oxfam a ggéine chun ceiriúil le gatainach mar táid a gobar le agrachtaí eile nó UN na rialtas agsúla chun seachta gabhar ar cuidas na daoine sin ach ní féidir socha linn an aib umláin a leisú muid féin so sin an fáil go muid a gobar i bort le partnéirí áitiúla nó le agrachtaí eile tá clusa linn féin chun iarrtaí aanamh seachta gabhar ar na daoine sin. Ok, well thuúla méid tá scéal maiid an tá is gom le méid ar an idirlíon gur seo le factus mór cúpa lá hen dar banam an factus if an féidir aon sin dar éistóirí faoile le chuil? Yeah, tá Oxfam tréis teacht le chéile le agrachtaí eile in Darren agus sa bhratan chun factus nua a cheola if agus sin chéad ó gur tháinig muid go léir le chéile chun rud mar seo dhéanamh beidir go cuioin le de éistóirí an factus make policy history a ghábhíos a cuaig. So factus olmhór tá an rud céine ach an béimetá ar an factus seo nó an choras bia tá agin agus táid a géirí gombeich mid teach le chéile chun iarrtaí aanamh fáil réile ocras mar Darren mar agraicht agus mar factus go bhfuil a róchan bia an de gachéine sa dain ach is léir nach bhfuil gatainna in an seachtar an bia sin so an choras bia tágin sa dain tá sé an costa ach tá is a gin go bhfuil duine as gach ochtar ocrach agus táid na géirí gombeich ach smíanamh agus á dhéanamh ag rialtas agus ag cholachtaí mór ar an slí ina churann muid bia ar fáil do riine agus smíanamh freisin ar na bachanna atá an ag daoine is iad a géirí bia á so tá rinneid taide mar grúpa agus Darlin go mé hartar billiún duine óg sóní i mochtanas fi grábhíle fi cuaig muna néintar rudí inis chuna sin a stoppa mar na daoine sin tá a caint faoin billiún duine sin tá siad san ocrach fi láthair agus iad páistí agus níl an tauchaí dearfach an anghobh muna déanamid éirt cúpla de athú agus tá cúpla rud a bhfuid géirí dhéanamh ihar hain táid géirí go mbeidh nig smú cúnamh a chur fáil chun deire chur le páistí atá ag fáilháis leis an ocras go mbeidh nig smú cúna takeíocht an dobh sin agus freisin táid géirí go mbeidh daoine bochta in an iad féin bia chur fáil iad féin tríd níos smú inéistíocht agus takeíocht a fearmóí bheaga freisin táid géirí nach me cholachtaí móra i gé cón an ísisiil ar na brabús olmhór atá dhéanamh acu agus gombeich an cón níos irdrá níos acu agus de réir sin gombeich an cón sin ag ceú le níos smú ach fin agus infrastructure a chur fáil a tíortha bochta agus gombeich si an an tauhí níos fearr a churthú de féin freisin táid géirí
Géarchar leis an clachtas tarsúil rinsena sé sin go mbeidh daoine bochta a mugad an talamh agus anas go mbeidh cólachtaí an bib broslí nó biofuels os tá muid géirí go mbeidh an talamh sin an úsáid le haid bia os ní le haid broslí le haid carna agus freisin tá muid géirí go mbeidh cólachtaí agus rialtas unric fin a rudítá dhéanamh acu fin a gníomhachtaí agsúla atá ag tuirliú faoi láthair a chun bachar daoine bia aáil agus sin ráite tá anna chuid dulchan chuoin déanta blianta beag an nús a híh bochtanas a leidú agus tá de rena statisticí tá 40,000 páiste a bhí le ochras gach lá nachhfuil in iad nócha nachhfuil inis ach tá febanna fós an si sin go príomhúil tá price na bí an óir agus freisin tá ahrú éráide a chuirteach go mór ar fearmórt agus ar an slí go féile daoine bí os iad féin. Agus mu a caiintrí ar na hAfraice níos luúthe sa sin an soléir a tíir an sin níl an báiseach a techt an talamh garí an tuirm go leiscéil agus mar sin níl daoine in an bí a láthir de féin. So táid féin agus na agrachtaí eile tá buinteach le éh a géirí go mbeidh rialtas na hÉireann ag ghlacha ró lornach ó híh na rudí sin a luí méid chun dulchan cína dhéanamh go háirtha agus muid ina go háirtha méallar uachtarránach chorla na Hórappa táginn faoi láthair agus táid géirí go mbeidh rialtas éireann in an buséid an ciste carach a chosint se sin buséid an Aontas Eorpach agus go mbeidh na febanna tá ag daoine ar fud an town agus iad a géirí bí aáil go mbeidh se sin in aigna acu agus iad ag déanamh cinní tábhachta seo go mí methebh agus tá freisin beidir táimeide ag géirí go mbeidh daoine agsúla ag carbrú ar rialtas na ddíortha féin chun na cinní seo dhéanamh agus má haon sibh go dtí an suíomh aghaine Oxfam Ireland.org feici sibh go bhfuil fuairman sin gur féidir le lína amach agus chuann sé sin petition atá agus táid chun na hamnathe go léirtá ar sin a cheola go dtí an rialtas an seo an éireann agus tá daoine mór le rá freisin atá tar éis taú leis an feachtas seo mar hampla Desmond Tutu agus an sin tá daoine cáúla freisin bhfuil measach daoine óga ar thuúmar agus le One Direction rís ó agus freisin astóí ar nó Bill Nye ag daoine eile mar sin atá an freisin chun orda harann ar an feachtas seo. So ceapan go mé an feachtas seo a mé an fphobal as seo gan an cúpla mí an seo agus allbór atá gist. Tá go agus bé mé caiint fao seo a ríis ar Raidió an lifa just cúpla ceist a beag faoin factas sort a haon tú. An factas fád termach é seo ar blian ó roiint míon ó is go. Well ni mé go thomlan cínte mé féin ni mé féin a gobar tá sé ceapan gur bliana bheith an beidir níos múna sin agus Caríd na hagratí ón éireann eile a bhfuil a ghlacha páirt. Well chamála ach sa Ireland tá cúpla agraicht eile tá Trócaire Concern, Christian Aid, Tear Fund Ireland agus Progressio Ireland Fórteach so go léir gobar le chéile ar an bheachtas seo géirí origin fóbal a haintseir.